Purel angau sinagida laktuna ungduna lay wa amata ngangnade sajikka angau sinagasu karam tawribano khanvada matha sai khanve yaba khalro matungda Purel du wakhal ma khanglak lakpagum khangai haidore melaina di khanglam gani mabo mukti yinghansi kauthoro angau sana mani yabu yarkadrane wa ngangna fawa khomboi khumduboi susa tawraga leiri kansida maduda nangna kirga leiradi kamain tawdoiba ha ki vaina ter tada masasu wai sangde pakhatline phuba jaibu sangde amuk sidokradi sajikna angang sina hairibasisu chumi tapure adubu melai bulon lai kaidong nava sinba tavani matau karamna aisi Purel yengbada kalu asumna hairaga muktuna laikre kaidogado khangdavanina sajikka ngok sinagadi khangninna lay yachanglapu matamdani melaidu laidu kalambadagi khanghaudana yamna nungsina ingna mengna khongba penagi nungsiraba sur taba hore machina thokna haidoktrabasu wakhalda khanjai mapukning nungsina kadomdagi lakpa penagi surno onthokna nungsina khongkreda ahiba mina ningthina khongba oirambatai kayada nungsiriba pukningsu nungwanhanba ngami adungai oja khagembaga harabu chatminaringai matamdu ningsinglaida khana lai khurumlaga hawatuna chatki hek tobuga khongthangdu khangfa fai nungsina tariba penagi surlakta sariki makholna su yansilai pena amadi sarik animakti khonjelna punsilaklawada melai masada namsinduna thamnava honariva laigi nungsittu kangadavagi torakle ahanbadadi masana masabu phathajanava phanakana honajarami adubu ngamsilakte Purelna pena khongduna sajikna sarik khingduna yumgi nakandagi thorakpuna melagi manakta leplare manakta yamna nakna pena sarik animak pularavada melai thangai sengna lai kaidong lakle laimaida ngek phamthaduna masa niktuna mit uisinduna laibau tava horakle hai taivang chawdavi sa ngasi korau numitta nama aina chingu magi laibau chelamlage tajau he tamba oiva amai silam chatlibaho navema aibu nahakna chingu kaidong hanbagi jaibi jaithengdi mathot kaminarakpa nareng namanava amagi khutta punsi loikanido adumna oiravada hada pari nungsida ko pari nangbu nungsiba pamel namagi sayo nungdagi taivang phauraktriba apikhakto achamba nawa natte ko khoyum oiba magi sanawa thoivigi sayoni ngasidagi chahi kharagi matungda pari mana harabungda jagoi khuthek tambada setkadava fijet laitengdo sidana dayaini thawaina masitabu haihanava laikaidong hanbu oivana chingu leivau chelamlaga melaidu laikaidong wa hantharakuna leimaida khut animak namduna lei mama sana ngangki sakiba pumnamak ningsingi aduga mapi ira chena lei Purelgi inkitagi sarikhinglambadu leple pena khonglambadu su toklaga Purel melagi nakta famtharei aduga hangai laigi nupi taivangda poklakani haibadu aigi isu oina fangadawriba angangsini natra melaina madu ai khangde fare angausana mabu wakhal tahaluko maha ngasidagi howna laigi seba tawwa tinglaganu matam amada isu adubu laivungda jagoi saminagadawriba amai vidu mahakna oigadavani aduna mabu luna tawgadavani ko apambada tohangadavani angausanana hoitada numit adudagi angausanana melaibu asuki matik luna tawi mana hairikhai yadunata nungsina thami mayamna asumna haukibana thawai sanana amadi pamelsu taibanglakta tillava sahi ani hum surakadawre henbade adungai sorena makhut makhongda chikhibadagi thabak subu ngamdana sonduna leibu kuire solavasu sona mahaki angamba thabakti suba lepte mapa Purel su hamuni hanagi tawna lamda dumak leivana sunglak lakte mapa hanjilaktabada mahak aduki matik harawa poi masana sonjilakpaga adubu khanghaudana Purel du potyom paiduna sajikka mayumda changai madu ubada henwa tangak yengduna mapabu lei machana moibu yenglivadu thawaibide gam changaktuna mangolda famthayanimak henbasu mapagi manakta khongkap laun thangduna lai aduga hangai kaidoba halaino hai kari wahangno yaurakpaga wa yam hanglakanu lai haraudoribase khungi masi yawa lakliba ko yaubidoiro yauni chatladawni
isu ani du kauthoro masak amta yengamge kuide udaba baji na chatawdo dum chalo angang ani maktumle hawdokpa nungaite o hoi hoi adudi chatlage ko chatsi sajiktani mana hairivadu sajiksu hoi haibugum tawi henvana baje dupi sikanano namato ne karino baje hanu thangda asu yam jugo chadriba sajikna ibunga sauganu nang baji ga aiga laibak tinarambani khando aikhoi amuk chalukhike laibungda thengasi ima hoi chaluki ko purelna handak ki lai harau busi mahi maya yamna kangadawribani matam kuina harau rudraw matungda harau gadawribani tinmu laimu yamna marang kai gadawri angang seksina senau ko chale chale ani du gam gam amuk chatki imungda phawwa changlamdana madubu yenghuriwa henbana haihowi ikai khangdawa nina waithung nei haivduni hanu thangda lai si su onthokna haina lamba chana semida kumhai dum yengba fana nungairine nokningdana noklingai mani thoglai henbana noktuna leiramwadu uwada hangai kaidawre mangol sida noktuna leiramlibasina sibu sidrade kumhai gi kumhai ngaktani nupi ekhoi waji do maga ikai khangdaba manaba ikai khangdabi hanubi ama pura ame hera nate putai chadaba khitngangbiranu nate chadaba na tini nupi aseng banine nangbo hojikta thokkhida ngairi kadaida laibungda aikhoi khungi handaki lai harawbadu madu yawbu chatkhi tankreda kuina harawbu lepluraga amuk harawbu hobasi yamna sathibani kanade imungda layu madugidamakta matha saganu nangna magi nupibu tansilamlaga masu thabak tawrambadu loisinaba chatkhi lai harawbasisu melai yawi chahi kumja masing thingamdana lai harawwa lepluraga khangha harawrokpa aduda khunda leiramba tinmu laimu phattaba laimang kayana sausaduna leiramba singdu tanthokpada amaiba amaibi singna yamna warame purelga sajikadi thawasade makhoi anidi madu mayamdu loinaba pamjabanina mafam chana khungi laisina kondaba atopa mafamda thaidoktuna thami numit putasilaklabadi makhoi ani macha anibu numit putasilaklabadi makhoi ani macha anibu mapal thokhandana thami yariba makhaidi khungi oiwa laivauda matomta pokpa angang nupa macha singi chingbi chengba hayu haina phaurakpadagi manisu macha nupa apikhak pamelgi damak haraubungda chengpuduna chalami henvana macha nupa du mapu purelga mayok haningdabadagi puhan khide manina laibungdagi cheng kaluraga thorakpada laibungi masai golda heklan thorakpaga khuti tisinduna tusili is imai pema khongbi sibu us na khreda haugatuna thawai mi kaukhalaga mayum maikai pangduna halai man halakpagi lambida thaina purelna nupi ani hatkiwa haibi makhongdu yaurakle mani tu chungi adubu makhutna tu chunglivadu nanthajaduna chachai haibi mapadu yauvuga nupi amagi khonjelda asumna kaure imabu mani kadai chaluino mani du ngakni yengthorei nupi ani khak makok phina kuptuna mabu yengduna lerami madu uvda mani khangprek khangi mana khangbudu uvda nupi ani du swai mangki aduga yakna noklei nokpa yaba noklamlaga nupi adu nahan wai makhoina sikhiba matogum haibi masa singduda yanduna leikhi madu uvda mani kanna lawi aduga tusinna sansaduna chatpa hoba koknaba hangbirei nupi macha kaidawre manisu nupa khunjel tutafta phukhawgale aduga ngakna koibdudi yengi mana ukhiwa nupi ani du akoibaduda leiram khidre mani yamna ngai ahal adubusu ngakni yengi amukta khunsida ukhidriwa ahalni ahaladuna chatlone lai mathi yamna phonglivani hojik section layu hoi pal ahaladuna chatlo hairingai mani du yamna yangna chatki ahaladusu manina fana sangna chatkravada haibi makhong aduda onsilaktuna khani ngai haibi duda leiriwa nupi ani ki thawai du kivna lotki ahaladuna nakhoibu aina warakpadi warakoi nakhoi gi pendrawa thawai adugi matau yengba ngamde adubu mara leijadaba thawai amabu sokpa mikupta nakhoi ani ki matam loiravani ko waisi hairamlaga ahaladu mangki nubidangi matamni khuldu lai haraubagi makholna pumnin nilli nungsiba supoi lamdam asidadi lai harauba thoram asina khwaidagi maru oina harau kumhai amani numit asum haukhibana lai haraubagi
ꯀꯪꯂꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯀꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯅꯩ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯦꯗꯨꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯅꯥꯏꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯔꯦꯁꯝ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯐꯤ ꯀꯖꯦꯡꯂꯩ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯁꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯅ ꯃꯆꯦꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯐꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯟꯖꯗꯦꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯒꯗꯧꯅꯤ ꯀꯖꯦꯡꯂꯩꯒ ꯎꯞꯄꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ 6 ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯩꯔꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯊꯣꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯥꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝ ꯊꯣꯝꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯡꯕꯥꯜꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯛꯏ ꯁꯛꯅ ꯁꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯂꯥꯏꯈꯟ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯣꯔꯦ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯅꯕ ꯂꯦꯡꯕꯥꯜꯗ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯃꯇꯦꯛ 8 ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯩ ꯃꯇꯦꯛ 8 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯦꯂꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒ ꯁꯖꯤꯛꯀꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯐꯥꯅ ꯄꯨꯅꯗꯨꯅ ꯇꯧꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯀꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯏꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯖꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯟꯅꯔꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯪꯇꯨ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯗꯨꯅ ꯀꯣꯠꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯁꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯁꯤꯟ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕు ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯡꯖꯩꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕ ꯀꯣꯠꯂꯤꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯦꯂꯩꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯀꯞꯄ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯅꯤ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯒꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯗꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯋꯥꯟꯊꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯞꯇꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯇꯧꯗ
ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯞꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯄꯥꯃꯦꯜꯕꯨ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯞꯄꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯡꯖꯩꯅ ꯀꯣꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛ ꯍꯩꯅ ꯀꯣꯠꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯃꯦꯂꯩ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯜꯒ ꯁꯖꯤꯛꯀꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯅꯦꯛ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯝꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯔꯦ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯎ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯀꯠꯂꯨ ꯂꯥꯛꯎ ꯁꯦꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒ ꯐꯤꯌꯣꯝꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯦꯂꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯦꯒꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯨꯡꯉꯛꯉꯛꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧ ꯀꯔꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯅꯣ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯉꯛ ꯇꯉꯛ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯕꯥꯖꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯝꯕ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯎꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯕꯥꯖꯤꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯅꯆꯥ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯕꯥꯖꯤꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯁꯤꯗ ꯅꯥꯗ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯂꯧꯗꯕ ꯁꯥꯏ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯛꯈꯥ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯍꯩ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤꯐꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯨꯔꯦꯟꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯕꯥꯖꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯍꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯃꯨꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯐꯤꯌꯣꯝꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯌꯣꯝꯅꯣ ꯕꯥꯖꯤ ꯏꯁꯨ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯌꯣꯝꯗꯨ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯕꯥꯖꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯤꯌꯣꯝꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ ꯐꯤꯌꯣꯝꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯅꯥꯗ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯕꯥꯖꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯤꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯅꯤ ꯁꯥ ꯅꯪꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯕꯥꯖꯤꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯁꯥꯞꯇꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯏꯌꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯏ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯦꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯆꯤꯛꯐꯝ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯥꯎꯕꯒ ꯅꯦꯠꯄꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇ ꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕꯕꯨ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯠꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯍꯤ 3 ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯋꯥꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯄꯥ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯧ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯌꯣꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯅꯄꯥ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ, ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯃꯥꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯐꯠꯇꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯠꯂꯔꯅꯤ, ꯐꯤꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ, ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒꯁꯨ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫